slootje. We binne oan it himmeljen. Wy himmelje de Drachtster Feart. En wy ha in stichting, dat hjit de Hearen fan de Feart. En wy sile elk jier sile wy mei 25 boaten en 100 minsken sile wy Fryslân yn. Mar wy fiele ús ek ferantwurdlik foar wêr wy wenje. En it is gewoan in machtich moaie wyk, mar it is ja, jammer dat der in hiele protte rotsoai yn it wetter leit. Hier eh, vinden we heel veel bouwafval. Het wordt hier ook gebouwd, dus eh, met een beetje wind waait het allemaal weg en dan ligt het allemaal in het water. Maar eh, voor de rest eh, is de vaart redelijk schoon, want het waait allemaal met deze wind hier deze kant op. Dus alles wat daar erin komt, dat ligt hier denk ik ook. Dus hier ligt altijd een hoop rommel. Hier is een hoop werk. Dus of dat tactisch goed is, dat, eh, dat weet ik niet. We gaan nog even verder. Hoe giet it? Bêst. Meast bysûndere fûns oant no ta? In poepluier met inhoud. Jierren ferlyn doe ik it mei de roeiboat, mar ja, dat doe ik it allinnich, ik hold it net by. Ik sei, eh, jonges fan it bestjoer, we moatte gewoan dy himmeldei organisearje. Ferline jier hawwe we dat op uh, Wite Tongersdei dien, de tongersdei foar Peasken. Ik sei, dit wurdt tradysje. Elk jier, de tongersdei foar Peasken, hawwe wy himmeldei. Dan is it moai betiid yn it jier, dan is it reid noch net heech, dan kinne we troch de reiden hinne rinne om op dy manier alles skjin te krijen. En it is werklik fascinearjend watst dan allegear fynst. Ferline jier hiene we sels in bumper fan in auto, twa tsjillen, in trekkerbân. It is net te leauwen wat deryn leit. Nou, de reacties zijn wel mooi. De mensen vinden het allemaal wel mooi. Maar er vroegen ook al mensen of wij een taakstraf hadden. Dus uh, daar hebben wij smakelijk om gelachen. Ja. Wij doen dit uit vrije wil, zeiden we. Toen moesten dus, ze weer lachen? Toen moesten ze weer lachen, ja. We hebben een mooie protte ôffal út de feart weihelle. Dat, uh, we binne wer uh, content. Nou, eigentlik ek net, want it hie net wêze moatten. Hy leit deryn, hè? Hy leit deryn. Sommige minsken gean echt fier om it zwerffûl út de feart te krijen. Nee, maar dit, wat serieus, hè? Ja, wat is dit? Ja, ik, ik struikel over die fantastische hark, die heb ik ook nooit mee in het stomme bootje. Ik bin hiel tefreden, want der is lien fol en dy oaren dy komme ek fol. It is geweldich wer. En uh, ja, we moatte moarn of nije wike wer in kear, want der leit noch folle mear en dat helje we der ek út.